Perkenalkan, nama saya Perawat Ica. Shift saya di sini dari jam 7 pagi hingga jam 2 siang. Pada pagi hari ini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret. Membutuhkan waktu sekitar 5-10 menit. Apakah ini bersedia? Baik, kalau begitu saya akan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya Bu. Tutup sampiran dan letakkan alat. Baik, di sini saya akan menyiapkan alatnya terlebih dahulu. Pertama-tama, posisikan pasien pada baulan. Permisi Ibu, saya akan memposisikan. Pertama-tama, pasangkan perlak dan pengalas di bagian atas paha pasien. Permisi ya Ibu, saya pasangkan. Selanjutnya, pasangkan handuk kecil di bagian dada pasien. Ibu, permisi ya Ibu. Selanjutnya, ambil bengkok yang berisi air desinfektan, lalu beri ke pasien. Ibu bisa dipegang. Selanjutnya ambil gelas yang berisi air hangat, lalu minumkan kepada pasien. Ibu bisa minum. Baik, Ibu bisa mengikuti instruksi saya ya. Yang pertama-tama Ibu bisa menarik nafas dari hidung selama 4 detik, tahan selama 2 detik, lalu keluarkan dengan mulut bibir sedikit terbuka atau dibulatkan ya Bu, mencucuk selama 8 detik. Ibu bisa mengikuti perintah saya sekarang. Nafas, tahan, lalu batukkan. Udah keluar ya. Kumur kelihatan. Udah. Ambil bengkok yang berisi sekret, lalu masukkan sekret ke botol sputum. Permisi Ibu. Udah. Buang ke bengkok. Permisi Ibu. Lalu simpan ke linen kotor. Permisi Ibu, saya ambil perlaknya. Lalu simpan ke linen kotor. Baik Ibu, tindakan sudah saya lakukan. Bagaimana? Apakah Ibu merasa lebih nyaman? Apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak ada. Baik, jika tidak ada, saya akan kembali ke ruangan. Jika Ibu teman saya bisa memanggil saya ke ruangan oleh keluarga Ibu, atau menekan tombol di bagian belakang dari Ibu ya Bu. Permisi. Dokumentasi pada hari Selasa tanggal 26 November 2024 telah dilakukan tindakan batuk efektif, respon pasien baik.